Lapen Hetli Timung, alang tame CM hem athengno pensi vang ham lo. Kopusi BJP le kehai lang. Lapen dothulang, a-list puta dopik lang ho. Lapen labang arong tok, Rongkhang Langhan pen dak amat lo lake ho. Dak amat lo lake. Non la mei bipon adim amat lo lake. Bina Teronpi, Robina Terangpi, Rukjili Teronpi, Rosmili Timungpi, Rotna Killingpi, Rukta Beypi, Purnima Timungpi, sob BJP pen nilo ke ya. Kehai lo ya. Aro Chenggiri pen doli lo yo. Chenggiri pen lake Samson Ronghang, Janta Bey, BJP Youth Wing. Wah, Youth Wing pen abang thu ham ni lake yo. Vanglap lo, vanglap lo. Janta Bey Bortholso. Oh, sorry, sorry. Tom Bey Bortholso, BJP pen lo. Lapen Angtong Kiri Teron. Oi, dokrai lang. CM hem athengno pen masi vang thu ham yo. Angtong Kiri Teron. Lapen Hetli Timung, alang tame CM hem athengno pensi vang ham lo. Kopusi BJP le kehai lang. Lapen dothulang, a-list puta dopik lang ho. Lapen labang arong tok, Rongkhang Langhan pen dak amat lo lake ho. Dak amat lo lake. Non la mei bipon adim amat lo lake. Bina Teronpi, Robina Terangpi, Rukjili Teronpi, Rosmili Timungpi, Rotna Killingpi, Rukta Beypi, Purnima Timungpi, sob BJP pen nilo ke ya. Kehai lo ya. Aro Chenggiri pen doli lo yo. Chenggiri pen lake Samson Ronghang, Janta Bey, BJP Youth Wing. Wah, Youth Wing pen abang thu ham ni lake yo. Vanglap lo, vanglap lo. Janta Bey Bortholso. Oh, sorry, sorry. Tom Bey Bortholso, BJP pen lo. Lapen Angtong Kiri Teron. Oi, dokrai lang. CM hem athengno pen masi vang thu ham yo. Angtong Kiri Teron.